O croeso cynnes i chi gyd pnawn 'ma i ddarlith Cymdeithas Edward Llwyd. Mae'r bleser gyda i ystyn golyfiad i Glen George ar darlithio pnawn 'ma. Mae Glen yn enedigol o ardal Boncath, ond yn byw yn ardal Windham i Anadol synnoedd ers 40 mlynedd bellach. A nes i gyfarfod Glen George rai flynyddoedd yn ôl pan oedd griw o aelodau Cymdeithas Edward Llwyd fynd i aros yn ardal Ambleside, ac nath Glen arwain taith i ni yn ardal yr Hen Ogledd, a mae wedi sgwennu llyfr am ardal yr Hen Ogledd. Ond pnawn 'ma, sgwrs am y jetlif, tywysydd, tywydd, eithafol. Dyna di testun y ddarlith pnawn 'ma. Felly, croeso cynnes i chi yma pnawn 'ma. Oedd prynawn yma yn gyntaf, diolch am y gwahoddiad. Fel mae'n sôn, y teitl yw y jetlif, tywysydd y tywydd, i fod yn mwy benodol, byddai'n canolbwyntio effaith y jetlif ar dywydd eithafol. Wel, fel ysbonio y Cymreigedd, o Boncath i Wrth wedi treulio 20 mlynedd yn ardal y ffynnodd, yn gweithio fel ymchwilydd gyda'r Freshwater Biological Association yn Windham. Dyma lun o laborni fel oedd hi rai blynyddoedd yn ôl. Yn y 90au, oedd yna 100 o wyddonwyr a peirianwyr yn weithio yn y ganolfan, a o'n i'n enwog ar draws Ewrop. Erbyn hyn, mae'n ei troi yn ganolfan gwyliau. Yn ffodus, cyn i'r waith ddod i ben, gethon yn rhyfedd arwain sawl prosiect ar gynhesu byd eang o dan nawdd yr Undeb Ewropea. Yr olaf y mwyaf o'r prosiectau hyn nath i ben yn 2006. Nôl y prosiect oedd crea'n dyfalu sut oedd chwynol ar draws Ewrop yn mynd i ymateb i gynhesu byd eang. Oedd y 15 o bartneriaid o wledydd ar draws Ewrop, a hefyd wedi weithio gyda criw o Ogledd America. Un rhan bwysig o'r prosiect oedd dyfeisio offer newydd i fesur ymateb chwynol i newid sydyn yn y tywydd. A mae cyfran sylweddol o'r rhwydwaith yn dal i weithio ar hyd a pêl Ewrop yn arbennig yn Iwerddon. Mae'n i'r gwaith ddod i ben, mae gyhoeddwn i gyfrol yn crynhoi'r canlyniadau. Cwmni o cwmni o'r Almaen oedd yn gweithio, ond y mewn claen o 2 mlynedd, wedi gwahoddiad o gyhoeddwyr o China o'n ymlaen cyfieithu'r gyfrol. So, dwi wedi cyhoeddi cyfrol mewn Sineg heb bod ychydig gair o'n edrych. Wel, wedi ymddeol, dod yn athro gwadd i Brifysgol Aberystwyth, daeth cyfle i wneud yr un math o waith ar Llyn Tegid. Ar y pryd, oedd yn dipyn o bryder bod cynhesu byd eang yn mynd i wneud dipyn o niwed i Llyn Tegid. Oedd yna ofid am oroesiad pysgodyn prin y gwyliau, a hefyd oedd algi glas wyrdd yn mwy amlwg yn ystod yr haf. O'n i'n awyddus i ddysgu mwy am y ffordd oedd y ffyn yn ymateb i newidiadau yn yr hinsawdd. Y cam cyntaf oedd edrych i weld beth oedd y rhagolygon y byd eang. I wneud hyn, wedi'n edrych ar y math o ddefnydd oedd y modelau cymhleth yma, beth nhw'n galw general circulation models. Maen nhw'n trial
dyfalu sut mae y byd yn mynd i newid wrth i'r awyr a nôl gynesu. Nawr mae'r modelau yn gymleth iawn. Mae'n ar un math o model a maen nhw'n ddefnyddio i rhagweld y tywydd. Ond maen nhw llawer llai manwl ac yn rhedeg dros gyfnod hir. Wedi gwneud hynny, chi'n defnyddio'r affwn o'r modelau byd eang yma, wedi yrru modelau mwy manwl. Chael dysgu mwy o beth sydd wedi digwydd yn wahanol rhannau o'r wlad. Mae yna gyfres o'r modelau yma'n wedi rhedeg gyda'n sylw dywydd. So rhaid edrych i weld sut o'n nhw'n edrych ar y dyfodol agos. A dwi'n mynd i ganolbwyntio ar rai o'r canlyniadau yn y adroddiad cyntaf. Cyhoeddwn nhw'n adrodd y ganrif, a o'n nhw'n dechrau dyfalu beth oedd y tywydd wedi bod ym Mhrydain yn ein cyfnod ni. So mae'n werth edrych nôl i weld a o'n nhw'n weddol agos y lle. Nawr dwi'n dewis jyst un enghraifft fan hyn. Ar y chwith, i chi weld, fel o'n nhw'n dyfalu, byddai'r tywydd yn newid yn ystod y gaeaf, y gres yn codi. O'n nhw'n dychmygu byddai'r gaeafau yn bwyn, a byddai'r chydig bach mwy o law ar y dde. Wel, fel ni wedi gwybod, ers hynny, i ni wedi dioddau 3 gaeaf arbennig o oer, a i ni wedi gweld cynnydd aruthrol yn y glaw sy'n nisgyn yn ystod y gaeaf. Troi nawr ddyfaliadau'r haf. Yr un gwelidau i wedi gweld dipyn o wres sy'n wedi cael rhai hafau eitha poeth, ond ar y cyfan maen nhw wedi bod yn lawiog a gwyntog, a cryn dipyn mwy o law, yn sicr ddim arogl o'r soffter fod nhw'n rhagweld 20 mlynedd yn ôl. Wel, gofyn pam mae hyn wedi digwydd, wel, ym Mhrydain ni'n anffodus i ni'n eistedd yng nghanol lôn y jetlif, y jet stream. Nos ond rhaid i'r jetlif symud chydig bach yn gogledd neu yn de, ond mae'n ein newid mawr i'r math o dywydd ym Mhrydain. A na beth sydd wedi digwydd. Ers tro yn ei ganrif, mae patrwm y jetlif wedi newid. Mewn ffordd cwbl anisgwyl, ond neb wedi rhagweld bydde newid o'r fath yn digwydd. Nawr, mae son randor yn newyddion nawr i glywed sôn am y jetlif bob hyn a hyn. Mae'n cael ei feio am bob math o dywydd eithafol. Mae'n tueddu rhedeg mewn 2 gyflwr. Mae'n un cyflwr, mae'n rhedeg yn weddol syth, a yn weddol gyflym, na'r cyflwr yn y coch. Bryd arall, mae'n arafu ac wedyn yn troethu. A beth sy'n ei digwydd arfer gweld y jetlif yn y gaeaf yn rhedeg yn gryf i'r gogledd, a yn yr haf yn tueddol o droethu a gadael mwy o dywydd da i gyrraedd y wlad o'r cyfandir. Mae'r cydbwysedd rhwng y ddwy fodd wedi newid. Mae'n ei gweld nawr yn ystod y gaeaf am y chwaith, mae'r jetlif wedi bod ymhell tua'r de. A yn yr haf, i ni wedi gweld y jetlif yn cryfhau, a welon ni hynny o ddifrifol hon. Y beth mae'n wneud yn frysiog yw dangos y math o batrwmau i ni wedi weld yn ystod tywydd eithafol, a mae'n dangos mwy effaith maen nhw'n gael ar Llyn Tegid. Ond y ddiddordeb yw hynny, mae'r patrwmau hyn o ddiddordeb i bawb sy'n ymdopi â gwaith yn yr awyr agored. So ni'n mynd i ganolbwyntio ar 4 math o dywydd eithafol. Mae'n gaeaf oer 2010, neu rhaid o'ch chi'n cofio hynny. Gaeaf gryf
haf gwyntog, a dyn ôl cyd i lenni, edrych hanes o ddiwydd ym mis Mai, yn ystod y tywydd braf. Rwy'n mynd achol gyda gaeaf oer 2010. Nid yn unig bod y gaeaf yn oer, ond mae ddechreuodd y gaeaf yn gynna. Ond mae eira ar draws y ffordd cyn y Nadolig. Dyma lun o Llyn Tegid, wythnos cyn yr wyl. Maen nhw'n siŵr bod y siopwyr yn poeni, bydd y neb yn poeni, tan o ar y sbryd i brynu anrhegiau. I ddeall pam oedd hyn wedi digwydd, mae'n edrych ar strwythur y jetlif. Nawr byddai'n dangos cyfres o pendiau yma, mapiau i ddangos twml y jetlif. Mae'n lawrlwytho'r mapiau o wefan Metcheck. A yn yr archif, mae yna un llun am bob diwrnod o'r flwyddyn yn mynd nôl am blynyddoedd maith. A maen nhw'n creu y mapiau fel trwy mesur gwynt yn uchel iawn yn yr arfer, ar y lefel y man jetlif yn rhywbeth. A nhw'n mynd estonio, fel chi weld, mae hyn mis Ionawr 2010. Yn ei gaeaf, oedd wedi disgwyl i'r jetlif fod yn rhedeg yn uchel uwch ben Prydain. Ond oedd yna wasged uchel dros y gogledd, dros Greenland. Oherwydd hynny, oedd wedi gwiro i'r dde a wedi symud i'r effeithiau a bydd yn aros yn het i'r de am gyfnod hir, agor y drws i awyr oer i gyrraedd o'r Arctic. So dyna hanes gaeaf oer 2010. Edrych i weld pwy effaith oedd hwn yn mynd i gael ar y llyn. Wel, gan fod Llyn Tegid ddim yn rhywi, wel, dyn ni weld ddim lawer o wahaniaeth am gyfnod sylweddol. Mae'n yn aros sy'n y gwanwyd cyn gweld dylanwad y gaeaf oer. A'i esbonio hyn, mae'n rhaid dweud gan y patrwm sy'n gyfrelu i bob cyn dwbwn. Rhywbryd ar ddiwedd y gwanwyd, bob cyn dwbwn yn heili. Mae gymryd o wres yn ei sydd o mewn i'r dŵr yn agos yn wyneb, di'r gwynt mynd digon cryf i gymysgu'r dŵr i'r gwaelod. So yn y diwedd, mae yna haenau ddechrau ffitro, a ymweddill ar haf, mae'r pen wedi rhannu'n dair. Dŵr cynnes yn agos yn wyneb, dŵr oer yn y gwaelod, a wni'n grydu am mynd y ddau. A beth sy'n bwysig yw amsyriad yr heili. Mae hynna'n newid holl batrwm tyfiant yn ystod yr haf. A naeth o dylanwad y gaeaf oer. Edrych ar mesuriadau o Llyn Tegid. Byddwn ni'n mesur tymheredd y dŵr yn agos yr wyneb yn y canodd a yn nes yn gwaelod yn y coch a'r gweld a'r glas. A chi'n gwneud, ar slaid y gawder nawr, mae Llyn Tegid wedi heini. Mae'n dechrau twymo yn tua canol mis Ebrill. Oedd yn 2010, oedd ni bron diwedd mis Mai. So mae amsyriad o cyn wedi newid yn gyfer y fo. Mae canlyniad wedi gohirio tyfiant yr haf. Mae aldi y gwyrdd sy'n tyfu, mae wedi disgwyl gweld y pigyn cynnal am nifer mis Mai, wedi disgwyl gweld hwnnw yng nghanol mis Ebrill. Ond mae'n i, achos bod y pen yn mymor oer, mae'n i gwffio'r pigyn rhan i ddiwedd mis Mai. O safbwynt o ffyn, newyddion da mewn un ystod, rhai o gyfleu algi glas wedi dyfu. So, mes yn digwydd fan hyn, mae effaith y jetlif mwy neu lai wedi torri ar draws effaith cynhesu byd eang. Symud ymlaen nawr i haf gwlyb. Mae'r haf gwlypa sy'n ei bod yn y Brydain erioed. A wna'n lifogydd yn Nyffryn y Talwys a hefyd yn Nyffryn Conwy.
Dyma lun o dilyn yn Llanrws. Parc am wych yn awon. Mae'r eliach yn ddigon hapus yn hwylio ar dros y byliau. Edrych ar beth oedd tu nôl yr holl liborol. Mae'r un, chi'n fel bod Jackie fel piwo yn gryf ar draws y ddiweddau. A beth oedd ni cychwyn y newid oedd tywydd oer yn Gogledd America. A wedi'r prif gyrraedd yr Iwerydd, mi oedd y môr yn cymharol fresol, mae'n ei cyflymu. Ond dyna oedd y patrwm trwy gydol y gaeaf, storm ar ôl storm yn croesi'r Iwerydd. Achos bod yr awyr yn cael talch, ond y cywodydd trwm yn enwedig fel pywyn. Mae mesuriadau yn dalgylch Llyn Tegid ar hyd y blynyddoedd wedi dangos chi'n gweld lawer mwy o faith yn golchi'r llyn mewn gaeafau gwlyb. Mae mwy o ddŵr yn rhedeg dros y tir yn hytrach na treulio trwy'r prif. A mesul yna ni'n dymunio defnyddio, oedd y mesul maith phosphorus. Ond mae ddim mesuriadau o fath ar gael yn ei defnyddio mesur dargiliad, conductivity y dŵr. Mesur syml, ond mae'n cael gemegau lle yn y dŵr. Mae'n cymharu na'r darglydiad 2013, flwyddyn o'n ddim yn arbennig o lyd, ac yn fel mae'n lawer ffai o faith yn cyfradd hyn, a yn y flwyddyn hyn, o'n na lwyth o faith yn yna, beth mwy o amrywio. Byddwch chi'n disgwyl o hyn yn newyddion drwg yn ôl y tymor oedd yn mynd i ddifyn, ond fel ddigwyddodd ni, oedd y tywydd yn wael trwy gydol yr haf hefyd. So welwn ni ddim ffrwyth yr holl faith o'n i cyrraedd yn y gwelwyd. Mae hyn yn dangos o'n i bai am gynnesau byd eang, mae'n y cyflwr Llyn Tegid yn ddipi gwaith. Enghraifft arall, a mwyaf eithafol o'r cyfan tra o'n i weithio, haf, gwlyb a gwyntog 2012. Fe rhaid o'ch hyn, ymwybodol o ffaith bod glaw a gwynt yn tueddu gilydd i gilydd. Ond swn i weithio ar cryfa ddŵr yn Port Talbot nôl yn y 70au. When i'r podder cryfa ddŵr y gwaith dir, oedd metr o ddegydd yn rhoi cyngor i beth yn mynd i ddigwydd, ond swn i'n trefnu gwaith ar o'ch hyn. Mychan o'r Rhodda, oedd o gefndir o'r Eidal, a un o'r ddiwydiadau o here we go, sut fan ni fod, a bit of turbulence associated with showers. A na beth oedd i am Llyn Tegid trwy gydol yr haf, turbulence associated with showers. Na fi esbonio effaith y patrwm ar o'ch hyn. Mae'n rhaid nodi bod cyfnod o osteg yr un mor bwysig a chyfnod o wynt. Dyma y math o batrwm o'n i'n gweld gyda'r jetlif. O'ch chi'n cael dywyrnod cymharol dawel a o'n i'n dywyrnod gwynto. O'ch chi'n cael gosteg a gwynt a gosteg a gwynt i greu sefyllfa ansefydlog. A mae'n rhaid esbonio pa mor bwysig yn hynny i'r patrwm welwn ni yn y blwyddyn hyn. Mae hyn chydig bach mwy cymhleth. Os yna arfer, newch chi gyfagio y syniad yma, wahanol fathau o chwyn yn tyfu yn wahanol gyfnodau yn yr ardd. Chi'n dechrau chwyn man, o'n i'n fynd dipyn yn hynna, yn diwedd mae'n borfa fras. Mae'r un peth
mewn cael yr algyn dilyn, yna ddilyniad sy'n dilyn natur o ffyn ar y prif. Dechrau un o'r diatomau yn gynnar, maen nhw'n gofyn am ddŵr oer a nipyn o gymysgu. Yn y diwedd chi oedd yr algi glas wyl sy'n gofyn am gynhesrwydd a digon o cyfnod hir o ddim lawer o wynt. Doch chi'n disgwyl weld y dilyniant yna. Ond cyn cael y dilyniant yna, mae'n rhaid chi oedd y waith o sadrwy. Dyma ffordd wahanol edrych ar, nhw'n chi'n gyfarwydd â ffordd ei edrych ar bywyd hyn. Mesur o sadrwydd o hyn. Mae mesur o'r gwaith sydd ei wneud wedi lai i gymysgu'r dŵr i'r wylo. O chi'n gofyn, faint o'r waith sydd ei wneud i gymysgu'r dŵr i'r wylo. Os ydy'r sadrwydd yn uchel, fel yn y coch, mae'n gofyn am dipyn o waith i gymysgu'r pen i'r wylo. Ond sy'n mynd i'n isel fel yr oren, mae'n waith dipyn hansach. So chi weld, dwi'n mynd gweld dim byd tebyg o'r blaen. A patrwm arferol yw gweld y ffen yr heini, chi ar cyfnod o sadrwy, ddim o hyn yn dechrau, ond mae'n aros yn dilyn mwy na rhywbeth tebyg i'r coch. Ond yn y blwyddyn hyn ar gwynt a osti, ond ar hyn yw bron trwy gydol yr haf, patrwm cwbl anisgwyl, ond meddwl gyrru'r patrwm oedd cyflymder y gwynt ag osteg, cyflymder y gwynt ag osteg. A dyma'r canlyniad, yna chi'n disgwyl hynny cael tyfiant y gwanwy yn eich lawr. Mae'n edrych disgwyl gweld sawl pigyn yn dilyn dros yr haf. Ond ni weld fawr ddim nes mynd i diwedd mi chaws. Patrwm cwmwl anisgwyl. Chwch chi'n adael am chi'n arddwr, fel sa'n rhywun wedi bod palu'r awr. Mae'r tyfiant yn dechrau tyfu a mis fel hynna, goel fel chi'n palu'r awr, ond ni'n bwrw'r dilyniant am nôl. Dyna'r patrwm eithafol yn y flwyddyn hwnnw. Mae'n olaf i lenni, beth o'n i'n gofidio nôl yn y wrth yn dechreuo'r waith o Llyn Tegid, oedd algi glas fyrdd wedi bod yn dipyn o broblem yn y 90au. Gallwn bod yn wenwynig a mae'r dŵr yn edrych, wel, mae bobl yn tueddu osgoi crynodiad o'r algi. Oedd hyn yn dipyn o ofid yn y 90au, ond ers hynny, i ni weld fawr ddim. Oherwydd bod yr jetlif o'n i'n newid y patrwm. Ond eleni y mis Mai, o'n i ar wyliau yn yr Alban, yn gyda ni dywydd arbennig o brawf. Oedd yr un peth yn wir yn yr ogledd. A'n gwbl anisgwyl, fe welon ni algi glas wyrdd yn tyfu, ddim yng nghanol yr haf, neu'n diwedd yr haf, ond yn ddechrau mis Mai. Ond nhw'n gwneud bod o'n i roi arwyddion i rybyddio bobl i ganol glef a hyn ac y rheswm am hynny oedd patrwm arbennig, patrwm peryglus o jetlif. Mae meteorolegwyr yn galw'r patrwm hyn yn omega block. Omega ar ôl y ffytheren Groegaidd, fel omega. A beth sy'n ei digwydd bod y jetlif yn troethi, o'n i ffurfio dolen o amgylch Prydain. Ond y ddolen a'n symud yn araf iawn. Digon o gyfle o'n i dywydd braf gyfer y cyfandir. Dim gwynt o gwbl. Chyn dibynnu o'n i'n fel arfer, mae'r don yn symud yn ei blaen. Ond am mis Mai, o'n i aros yn syndod o hir yn o'r tywydd braf, ond gofidiau bod algi glas wyrdd yn mynd i dyfu yn gynnar. A dyna beth o welwn. Mae un o'r resymau o'n i wedi dechrau waith o Llyn Tegid
nôl wel, 15 mlynedd nôl, oherwydd oedd bod yr crynodiad o algu glas mynd i fod yn mwy cyffredin yn cyfnod yn gynharach yn ymwneud wedyn. Dyn nhw ddim wedi'i wneud hyd yn hyn, ond na glas yn y gwanwyn o beth sy'n digwydd, ond ti'n mwyn chi gael tywydd cynnes a dim gwynt o gwbl. Ond tro gyntaf i weld omega bloc yn un ffenast o ansawdd dŵr yn Brydain, 1989. Fes o'n i omega bloc pryd mi oedd yn para ddim am wythnos neu ddwy, ond am 16 wythnos. A mae'n chwilio ar draws Prydain yn dod trafferthion am y tro cyntaf erioed. Pan cwesti i beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, mi wedi sôn bod hyd yn hyn, mae'r effeithiau braidd yn anisgwyl, a ffordd mae'r jetlif wedi newid. Mae'n ei cuddio, mae'n ei gwarchod y cornel i o'r byd, rhag effeithiau cynhesu byd eang, i raddau heledd. Ond y cwestiwn yw, os eith yn ôl i'r ffordd oedd yn arfer symud, mae beth yn mynd newid yn gyflym iawn. A na'r cwestiwn, beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Nawr, dechreuais i ar y testyn unrhyw mlynedd oedd edrych yn banol. Dwi'n credu, o'n i fwy ffyddio pan ni bod ni'n deall beth oedd yn digwydd. Ond yma amser yn mynd yn ymlaen, dwi'n credu, unwaith bod ni dod yn fwy sicr, i ni ddim yn chwae sicr, ond mae'n sawl damcaniaeth yn y ffynnu, wedi aros am gyfnod a wedi damcaniaeth arall yn cymryd y peiau. Dwi'n mynd i ganolbwyntio ar grys yn diar. I ni'n siŵr bod y newid mae rhywbeth i wneud yn cynhesu bwyd eang, ond beth yn hollol. Wel, un syniad fod yn gysylltiedig ar holl ia sy'n nhw'n ei dadlau yn gofio. Yna'r syniad poblogaidd am gyfnod sylweddol, wedyn erbyn hyn mae nhw'n dechrau talu mwy o sylw i beth sy'n digwydd yn y trofannau. Mae hyn yn amlwg yn bwysig. A hefyd, ar draws y cyfan, i ni gwybod bod tywydd eithafol yn gysylltiedig a beth sy'n digwydd yn y môr tywel. Fe bod ni'n gweld yn newid bod ni'n gweld El Niño. Wel, sy'n amheuaeth dros yn 20 mlynedd diwethaf, ni wedi colli llwyth o ia o'r arbennig. A mae hwn yn ei colli mwy ers hynny. A beth sy'n bwysig am yr ia o salmwn tymheredd y byd. Dyna mae'n y môr yn wyn, mae'n adlewyrchu'r haith. Ond pan mae'n y môr yn ei ffoffi yna i bob pwrpas, mae'r môr yn ddi, ond mae'n amsugno mwy o wres. Na pan mae'r archi yn bresogi yn llawer cymlymach na gwedd yn byd. So beth yn hollol, beth sy'n ei digwydd o chi i batrwm o jetlif? Wel, ni'n gwybod bod y jetlif yn tueddu'r rhedeg ar hyd y grylian rhwng yw'r a dŵr ffoer. A mae'n syniad, achos bod y sefyllfa'r grylian dawn i newid, mae hynna wedi gwneud newid y ffordd mae jetlif yn ymateb. Felly dyma'r syniad sydd wedi bod yn boblogaidd. Yn yr hen ddyddiau, oedd y jetlif yn rhedeg ymhell i'r gogledd, yn rhedeg yn gryf, a oedd hyn trafferthion o ansefydlogrwydd. Y syniad yw wedi'r ia doddi, mae'r jetlif wedi arafu, mae'n tueddu troethu, a nameth ddigwyddodd yn gaeaf oer 2010. So na'r syniad, bod ni'n gwanhau y jetlif yn y gogledd, a wrth bod ni'n troethu, mae'n Amerig yn symud ymhell i'n de.
Ond sy'n pawb yn cytuno. Mae rai wedi ddim yn siŵr. Nech chi'n mynd i wneud y mesuriadau am gyfnod digon hir i gadarnhau o hyn yn digwydd. Mae rhaid arwch. Mae'n rhai o'r wedi, mae'n rhaid talu mwy o sylw beth yn digwydd yn y trofannau. Ddim gymryd yn y trofannau, ond effaith y twymo yn y trofannau a'r graddiad y tymheredd yn yr iwerydd. A wythnos hon yn gwneud bod nhw'n gweld enghraifft o hyn. Rhywbeth o enw'r storm Floris. Maen nhw'n barnu yma un rheswm o hyn bod y graddiant y tymheredd yn yr iwerydd yn gyfu. A bod y jetlif wedi cyflymu o'r groesir dan rhan o'r iwerydd. Na'r syniad, a mae mwy yn, mae'n dechrau twymo i'r syniad bod e fwy i wneud ar beth yn digwydd yn y trofannau. Ond mae yna gymhlethdodau. Un o'r rhain yw'r ffaith bod y tymheredd yn yr iwerydd yn cyrthu dros gyfnod hir. O'r cyfnodau ble mae'r iwerydd yn tueddu bod yn oerach, neu'n tueddu bod yn dwymach. A dros gyfnod hir, na pan maen nhw'n galw'r patrwm the Atlantic Multi-Decadal Oscillation, an ANO. A mae yna nifer o bobl wedi cael eu sylw arbennig i'r EMO, a maen nhw'n cysylltu fe gyda'r ffordd mae'r iân toddi yn y gogledd a thermohaline circulation yma, pob math o ddamcaniaethau. Ond mae'r ffisau yn gymryd. Os yna hyn yn wir, mae'n golygu bod ni'n mynd trwy cyfnod pan oedd y iwerydd cymharol boi. A hwn i ddisgwyl cyfnod amser fydd yn dipyn oerach. So mae'n bosib fydd hynny yn rhywbeth o help i leddfu effeithiau cynhysu byd eang. Pwy a wir, mae'n rhaid aros i weld. Ond darpennes i bapur ddim ond rhywbeth afnos yn ôl, oedd rwy'n yn cynnig mae rhith oedd y Atlantic Multi-Decadal Oscillation. A mae'n rhywbeth, ddim yn siŵr, oedd e'n rhywbeth sy'n dibynnu ar y ffordd i ni'n mesur, so i ni'n ôl, mae'n gwneud more work required. Nawr, y trwy'n rhaid o'ch yn ei clywed sôn am El Niño. Patrwm, mae'r môr yn symud yn y môr tawer. Tymheredd y môr tawer. Felly mae hyn i gyd yn ymwybodol o beth o tarddiad yr enw. Ystyr El Niño y baban mab, y mab bychan, yn wrthyneb. El Niño, y mab bychan. A ers cyfnod hir mae pysodwyr yn Peru bod yn sylwi bod rhywun chwaith cyn yn Nadolig bod nhw'n cael helfa dda o bysgod. Bod yn teimlo yn ddiolchgar mae'n digwydd cyn yn Nadolig. Mae'n boen bod yn edrych wrth y baban Iesu. Ond yma nhw'n galw'r cyflwr hyn yn El Niño. Nawr, dyw e ddim yn gyflwr reoledd. Mae yna ffaith yn digwydd bod a ddigwydd unrhyw bryd yn tair peder yn 7 neu 8 o blynyddoedd. Ond mae yn tueddu cylchu. Ond yma'r esboniad am El Niño yn y panel isod. Fel arfer, mae'r gwynt ar draws y môr tywydd o chwythu o'r dwyren i'r Dorpawi. A mae yna ddŵr twym yn casglu yn agos i Australia. Pob hyn a hyn, mae'n blwyddyn El Niño, mae'n troi. A hwn i mae'r ddŵr twym yn casglu yn agos i De America. A dyna oedd yn gyfrimol am yr helfa ddawr o bysgol. Y ffaith bod y plankton a y system yn cynhyrchu ni'n mwy o bysgol. Na El Niño. Wel, mae El Niño cael effaith niweidio iawn ar hinsod ar draws y byd. Ond gael yn Australia, cyfnod y softe,
cymryd y lawn crwm yn y India, mae pob un yn gyfeirio am effaith El Niño. Na dyma patrwm El Niño dros gyfnod sylweddol, hyd yn cyfnod ni. Mae'r coch sy'n dangos yn tymor El Niño yn grif, y glas, yn tymor yn wan. Rwy'ch chi'n reit ar y diwedd, mae'n rhai cynni, mae'n hafu hoedd ddyson ni'n 2004, 2003. Mae'n rhai cynni, mae'n rhywfaint o'n dylanwad El Niño yn yr hafau poeth na. Ond yn yr un modd i cyrraedd y lefi, wel, dim ond dyfalu, mae'n bosib bod rhywfaint o effaith. Ond mae'r effaith ym Mhrydain yn wan. Ond mae'n cymlethu'r stori. A me welwch chi yn y chwaith, y swyddfa dywydd yn cyfeirio at El Niño yn esbonio, wel, mae'n bosib bod rhywfaint o broblem. Ond yn cyfrannu ar ei bres. So dyma ni wedi cyrraedd diwedd y ddarlith. Cyfnod o ansicrwydd yn y tywydd a ansicrwydd yn y ffordd yn dealltwriaeth o'r tywydd. O'n i'n meddwl, 10 mlynedd ôl, byddai'r darlun yn dipyn mwy edrych. Ond y modelau yn mwy cymleth, ond yn mwy manwl. Ond y trafferth bydd y modelau sy'n rhedeg ar raddfa bydol. Maen nhw'n methu cydio yn y bandylder sy'n gysylltiedig â rhywbeth fel y jetlif. Mae'r jetlif yn newid ddim o wythnos i wythnos, ond o awr i awr. A mae'n werth edrych yn banol ar beth sy'n digwydd. So, cyn bod chi'n mynd, dwi'n rhoi dipyn bach o waith cartref. Dwi'n bach o chi weld ar y gwaelod, darllen cyfeiriad. Os y rhai a ffôn symudol, ydych chi, chwiliwch a'i cymeriad na ar metro. Mae beth wedi cyflwyno, o'n i'n defnyddio fel un ffigwr am bob diwrnod o flwyddyn o'r archif. Ond mae'n archif hawer mwy defnyddiol ar metro. Mae'n rhaid gweld y sy'n ei ddigwydd dros o leia pythefnos. A mae'n dangos beth sy'n ei ddigwydd i'r jetlif. Os chwiliwch ar y wefan, ewch chi lun o beth sy'n digwydd i'r jetlif ar hyn o bryd, a wrth glicio ar y bwtwn y triongl ar y dde, fe welwch chi fel mae'r jetlif yn mynd i newid. Fori, trynu wythnos nesaf, wythnos ar ôl hynny. Ond dwi'n defnyddio metche yn gyson am tyma mi ar fi'n trefnu gwaith yn yr al. Ond mae'n gymod, chos y gweld y gwyr, chi'n chwilio am sefyllfa, os ydych moyn tywydd braf, chi'n moyn y jyptydd i fod i'r gogledd, neu'n troethu o amgylch. A wedyn, mae'n gyfle am tywydd da. Os ydych moyn mynd i fas i bysgota, os ydych moyn chi edrych ar y jetlif yr hedau reit ar draws canol Prydain yn cario digon o law i greu dwy'r coed. Ond mae yna ddefnydd i'r wefan metche. Dwi'n edrych yn ogystal. A dwi'n ffindo, mae'n gymorth i weld. A gyda amser chi'n arw ymdeimlo am o'n rhywbeth edrych ar y cymylau yna. Mae'n neis yn dweud. Diolch yn fawr. O, diolch yn fawr iawn am ddarlith ddiddorol iawn, a dwi'n siŵr da ni wedi cael dipyn golew o wynt os yma, do? Fyddwn ni'n cofio am yr eisteddfod yma fel yr eisteddfod y gwynt, effect. Dwi'n gwybod os mae gennym ni 5 munud ar ôl, dwi'n mas o rywun hefo unrhyw sylw neu gwestiwn eisiau i ofyn. Gyda. Mae'n wedi o feddwl daron gafis i digwydd ni i Albed, Llyn Tegid. Cwestiwn
aml ffactor mewn ffordd yn ddysgu gael beth. A i di'n meddwl, mae tywydd part yn henne o'r sgym ffwng i da. Yn arall sydd wedi ffigio o di mewn bwyd, mae'n y ffosfod sy'n mynd i fewn i'r lle. Os yn gywir, waan i ddim yn moyn ymelaethu am tegid heddi, ond nhw'n ei wneud, maen nhw'n trio cadw mewnbwn lawr i fod yn deg. Fe oedd yna gynllun nhw 10 mlynedd nôl gyda'r ffermwyr i wneud hyn, a mae'n y ffordd da i wneud. I ofyn i'r ffermwyr i ymalu am bethau bach i gadw ffosil yn glir ein yna. Ond beth o'n i'n dangos, ond so oedd yr algi glas gwyrdd yn y man gweitha yn y 90au, mae'n ein cyfateb i dywydd braf a ddim lawer o wynt. A rwy'n rhaid gweld yn gywir pryd mae'n mynd i ddigwydd. Os yw'n edrych yn dyfodol, ond y ffactor allweddol i'n math yn yw'r broblem yw'r gwynt. A sy'n digwydd os yna'n gwynt yn gwneud. Dyfaid o waith sy'n os yn ddiwedd yn mynd i ddigwydd. Ond rwy'n dangos nôl yn y 90au, bod bob cyfnod oedd y gwynt yn isel, mae'n alg i glas wefr. Mae'n mwy nag un ateb, ond mae'n bwysig cofio, a ffwch chi'n neud dim am y tywydd, ond mae'n ffwch chi'n neud, mae'n neud synwyr i gadw, i leihau y maith sy'n mynd i'r ffeint. A nhw'n cynnig y ffordd i wneud hynny i weithio gyda'r ffermwyr. A nhw'n cefo ddi am y ffaith, mae'n modd yn pwyntio bys at ffermwyr bethau hefyd. A mae'n nhw'n edrych ar y peth hynny. Ia. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am droi fewn pnawn yma. A diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto. Cofiwch, os da chi wedi cael wsnos yn y Steddfod, cofiwch edrych ar hwn, achos wrach fydd gennych chi waith garddio wsos nesaf. Rwy'n i edrych ddo, mae'n mynd yn wych wrth nesaf.